ndingumuntu olikhulu kumthetho wami. Unkosikazi uMkana ngithatha yena zathi tshomi zakhe apha emsebenzini. Uvuma utshata nosikoti ostintsho nje, uzamthini usikoti na ostintshe nje. So zininzi izinto endiphoswa zizo apha elifini because into nangona lo mntu umcelayo uthi utshilo kuye undazelaphi na yena. Ndazelaphi yena omustitsha athathwa kuwe kakuthi ingani ngowutshintsha iminds kwangoku because istintshe le nto. Malibonke igama lenkosi, masiyeke ke leyo. Ngokufutshane nje ke bazalwane, eza 5 rand zakho ke ndodana, umane usithi ngecawe bakuphuma inkonzi, inkosi yoxola insikelele untontho ke lo one, inkosi yoxola insikelele uFifi, umane umpha zona, hayi zikusebenzela. Yabona uphetha ayiphumi kum ladies betha apha kuzayigqithisa. Inkosi yoxola insikelele, but intombi eyethu na eka 2015 hayi isidimandile kahle. Ndimsesikolweni ndimlande esikolweni. Uyabuzana ke uzawuthengelwa ntoni ubhuti konke na uzawuthengelwa ntoni ethi na hayibo namnje zange ndithengelwe nto ayikeke le nto roughly ndikhawule baxele uthi ke nomama ke buza apha kuFifi uba mawumthengele ntoni na ubhuti konke. So lady iphethe apha iphume kuFifi endathethisa abe ngaguglisha lento lindawujonga amanani hey idimandi le ngenye imini ke ngalentsasa masezawufika esikolweni sakhe ayiphinde lento thethi are you going to buy but konke ifone iyandizinga lento ithi wasawujika pha ndithi ke ntombi yam nami umama makakandithengeli ndoluka akandithengeli ifoni ndazithengela ifoni mkenda phangela wayihleka sade sawungena esikolweni le ntsomi ndiyithethayo. Hayi ndifulakala bazalwane ndathi le nto iphuma kulo mntana mandiyenze. Ngenye imini silapha ngoDisemba bayasincokolela na athi kwayena wayahleka ngekwalapha etafuleni kwakhe athi yena na andikakasendaba nayo new phone mna. Konta manje ndifumana ifoni utata esithike yena agqithisele kum hayi andiyitshana lena ithethayo naye. Malibonke igama lenkosi. Ndabe ngathi ke ngoku le hayi qabe lento inzima lo abe ngathi ayifumaneki zonke izinto ke ngoku sethatha i-decision kube ngathi ayikho ngizayithina ke ngoku le ndabe ngathi lezi zizifoni nina nentombi yakhe ayitshintshi le yakhe. Ndodana eza 5 rand zakho sithi phuma kwi-Android ngeke kwi-iOS abasaziyo. Ukuthi uzathi uTelkom xa ndinika entsha uba mandisebenze ngayo ndiphinde ndiyinyengeze iseyi-Android. Kodwa le ithe uFifi mandiyenze yi-iOS abazaziyo ke yi-iPhone uFiola idimondileyo uthi ndithengele uyawedofula uFiola na uFifi lona uthe thengela ubhuti konke akangabapho isikolo sesifikile akabangakho apha emgidini. Nantsi ndodana kuthiwa ke le Android yakho ungayibuyisa. Lastly ke bazalwane nokungekho kuncinanana malibonke igama lenkosi lena yeyami iBhayibhile nasokwa ngayo umtata uDidi yilena bendisolusa ngaye unyana wami. Malibonke igama lenkosi lena ke ngoku ndodana eyakho lendisoka wena ngalena ukuthi nawe usiwoluse abakhonyana ngalena. Amen. Nansi iBhayibhile olusela abakhonyana izobe ndifunda tata belisithi uze ufundise unyana wakho nonyana wakho afundise unyana wonyana wakhe. So ayipheleli apha lento, the generations to come kuza kolukwa ngesi under this law.
Amen. Ke Peter ke ningakhohlwa ukuba ingakanani. Ndiphithwe sisingesi. Kodwa ke mandiya kuyo na, wabe complex iphelele ngoba ingakanani. Ngeke ndafuna ujikisa, ndafuna nekhaka ndathi hayi uyawuthathela na. Ndifuna inkonzo bayiphelele na. Hayi ndayijonga wathi iphelele ingaka na. So it's a pocket Bible ephelele compact. Na kuya lecture about ba noma ngabe kakutshoyo na. Kuthiwani na. Eyakho ntotwana. Uthi noba ngaba akwazi uphathe enkulu, leni izawuthi khatha. Uhambe nayo zonke indlela zakho, zonke indawo zakho ungayilibali. Amen. Amen. Jesus.